derî pilaso şena dilo dilo. Erê wulay ti mi vîra nîşina dilo dilo, nîşina dilo dilo, nîşina ax dilo dilo. Feqîrê Çolîg mi vîra nîşina dilo dilo, nîşina dilo dilo, nîşina ax dilo dilo. Onun diyana kesa yer pêsena dilo dilo. Ti qey çira mîr mektub nênusena dilo dilo. De mi ra vaj ti xwêr kum ra tersena dilo dilo, tersena dilo dilo, tersena ax dilo dilo. De mi ra vaj ti xwêr kum ra tersena dilo dilo, tersena dilo dilo, tersena ax dilo dilo. Tu carumên wisfun tu ra girotên dilo dilo. Werê mi bib hela ma lawik vatên dilo dilo. Yo mi vatên yo mi dima yê vatên dilo dilo, yê vatên dilo dilo, yê vatên ax dilo dilo. Yo mi vatên yo mi dima yê vatên dilo dilo, yê vatên dilo dilo, yê vatên ax dilo dilo. Belê, ma programê ma va ma ena baxçeyê hey Diyarbekir de. Ma eka sey yo cayêke zaf weş, sey yo cayêke tarîxî de. Îta keyê dengbêjon o, îta keyê dengbêjon o û ay beledîyayê Diyarbekir, beledîya pîl, şaredarîya pîl ê Diyarbekir, semedê dengbêjon çend serran ra nata îta kerda. Ma zî îta, ma pê zazayon, ma îta amê yo ca û ma sey ke ma derheqê kulturê, derheqê heyatê yîn, ma yo programo weş, yo programo rind on şima ver. Eka şima qayîl kên, ma îta ra dest pê û ma yo mêman kur ma binê sohbet kir, vajin ma dewam bik. Merheba kir. Merheba. Seyken durum senî? Teşekkür ederim. Misyon ra. Peki, uca ma zon zaf Çolîgij hê. En zafî ra yo qisim ay Misyon. Erê çi tahmînen çend Misyonê de, Maşallah, ay Misyonê de ma vaj. Onu keselim, baştan alalım. Xebat çi ya mesela? Her yo meslek. Ti mesela yû nêkir. Ma pêro senî. Ma şaşma, ma şaş nê. Ma inşaat arşivçisi olarak ma Antep açacak. Yan proje üzerine açacak. Ti tedê ma ame, kum firin tekrar, kum pele tekrar. Kum zoje kê xo girot nêkir. Çok zor nêkir. Hatta daha doğrusu ma vat, xîlaf nîya, kum vat, yen kênê mi wazen, ma kênê mi ben caga. Ha, vat kênê mi ben caga, sorun çinî, ma tena bir, yani, zaten belli değil. Serê kuca mi girot, men yani, men caga. Neticede ma kênê O ma hesen, kuca mesin yani. Peki, bunun başka çi senî kultur de şima zêde dewam kenî? Wellahî ma mesela, ez baş zêde dewam ken, yani, dinleyenler. Tabii bu yeni nesil, bu Z uşağı, bu yani, ciddi hani, yo bîn nêşinasin, nêşin yo bînî. Şima yo bîn nêşinasin? Ma nesil yo bîn şinasin, yani, ma lafı belki, yani, de beraber, ma pîya cenaze ma yo bîn şinasin. Maşallah, ben to hotay çar ra nata têrî ke. Hotay çar ra. Ti Zazakî, Tirkî bîra nêkerd. Şima binatê xo zor. Ya, sizin derdi çi bîra şima, sizin derdi yani, şu derdi. Tirkî xo bîra. Wellahî, ya, karış nêvano, yani, ma sizin derdi xo bîra nêkerd, ma çi xo haber bîra. Ma cinî Zaza, mîyerdo Zaza, qijî Zaza, ama wellahî ma nêkerd Zazakî haber bîra. Ma nêkerd Zazakî. Peki, ez zana zafî ra nuştomuş mesela, firin, meşguliyetên esto. Mesela ma şişa, firin, ay firin dikên, zafî ra nuştomuş. Hani meslek nasıl yani, şima, yani, biraz firin esto. Maşallah, ay hoş devam ra nîye, tamam. Her şey normal de, ama o hatta ma xebatdar yani. Ma kerman ca xebatdar, millet. Nika erê dîker, maşallah, dewê şima pîya barî kerde, şima yê başlamış, güzel insanmış. Hanımına zaf teşekkür ederim. Ey, zaf teşekkür kena, ey, zaf teşekkür kena, program bigêrî. Tabii, zaman ma qisûsî ma, gerçekten zaman qisûsî. 15 deqe program ma, program ma yani. İnşallah ma her wext ma şin dewan şima, ma gêrenî, şima ta onê ma va ma îke de sen şima ziyaret. Wela ma evet, ma ez 74 yılda başlayacağım, ez 60 yılda başlayacağım. Ez hiç gerçek esto, ez lokanta esto, ez sokak esto, nihayet ez seni bir kahve merkezi, mesela gördüm, başka işler geldim. O bizim mi? Hatta şey yapalım. Ma tu zaf teşekkür ken, ey, ma yine teşekkür ken. Son kamera ma îke de, îke de konuşsun. Bunlar da ya, bütün Zaza konuşan, bütün, yani, Doğu, Güneydoğu, o zû dayê xo xo vîra nêkerd, o eslê xo xo vîra nêkerd. Ez zaf yine teşekkür ken. Allah peyxamber yanî ra razî, yani bütün Batı atılmıştı yani. Zaten atılmış. Ulan misyon pêro yetiyor. Şimdi öğretmenim ben muvaffak yerim yani. Zaten ne mi var? Evvel de yani, zaten var. İnşallah ma vajek şimdi misyonu. Bak, bugün var yani, mor vakım yok, aran yok, dere olmuyor, var yani. Bahçe var, ayrıca bir vakım var, var, bütün yani. Allah peyxamber yanî ra razî, ben teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hatta koymuşu, okul zafet yani, sonuçta Demek misyonunuz ne yapar? Peki, aslında bunu, en küçük bir meyman var. Merhaba, merhaba, şima xeyr omê. Allah şükür olsun. Ma binê misyon ra behs ke, şima Ez ê tiya omo dinya. Babêkî min 1945 de omo tiya. Min zanedin asıl malim o. 34 ya malim o. Ama dêlon xo bûn. Ama ma, dêl ma va dîngê bî. Zaf muhîm yo. Mesela, zon senî dewam kên ki dêlon xo pê nuştî, qiseykerdiş de. Aynen. Aynen. Siz eşte mesela zaten bir şey. Bakî mi herb dinya ê qediya, esker qediya, ûme etya. Ez etya bîyo, ûmo dinya. 1961. Ê ra pey ma mekteb wend, ma qedna, unîversîte qedna, ke malimtî keno. Daha pey mi dest malim muzîkî. Yê binê xo eşt hêt Batî, ma çî Diyarbekir û Zazakî alîmî. Nika zaten şarê zaten. Ha. Senin memlekette çi nasıl? Vatunij ma hemen hemen pîyorin Erebçî. Yanî Erebçî Diyarbekir se heb dîse en tay, en tay no heb Vatunij. Yanî ma pîrik ma ome. Zaten înkî dojî zeytîya. Şöyle hemen hemen Erebçî, o muse, devam kerd. Sadece Diyarbakır yok. Türkiye hemen hemen, yanî, çoğu bajar, şimdi mi vîra nîyo. Her ca hemen hemen est yanî. Mesela laj birê mi o İstanbul. Uca o Erebçî. Peki şimdi mesela şima onu Diyarbakır, yanî yo kültürê ma farklı mı? Yanî şima eşte daha kültürü, Ez etya zaten ûmo dinya, yanî İskender Paşa û Ali Paşa ma nuştbi. Hem Kurmancî musu, hem kîye de Zazakî musu. Zaten Tirkî mecbur ma mekteb de musu. Yanî bir heb zûn ma. Peki çi sene ma rojanê ay teber de mesela yo tazîye şima kerdê, yanî yo dewayê şima kerdê, ya da wext weşane mi? Yanî adet şima eynî dewam keno? Eynî dewam keno. Zaten tazîye, kîye tazîye ma zî est, ê Musunijî zî est. Tabî dewe de îhtîyac o. Tazîye, zewaj ma rind, zaf muhîm. Ha, dewij ma pîyorî o mesele yanî heqî çi ise dinya, destek yobînî dê. Çünkü mesela hem dew rind bîyo, dûr şima yanî. Yanî, ma rê çi ya? Yanî, tazîye heyatê şima. Yanî, tazîye mesela şimdi diyor, doğru. Peki çi sene? Her sene gelen. Şagird ma îşte, mekteb şagird ma, ma ders dinleniyor. O dışına, yanî emeklî heq kerda teqawutçî, ama teqawut nêbeno. Herkes var ya, ma ma Diyarbakır kenî. Raşta. Raşta, şîrin. Raşta. Ma tu rê zaf teşekkür ken. Ma ta pey tu kerema keyim tu ra ma gê. Ma se ke mesela, wextê ma yo kerema keyim bi, ma tu kenî. Bir kere şöyle sizin Sunum ra zêdetir vun, ma zûn xwu dînî. Zazakî ma xwu dînî. Ma rê o bo. Çelik, Türkiye Zazayı Pîyorin ra, Peniz Batur ra. Ama pîyorin ra. Çünkü ez zon ay bey gueştarî şima ra pawe. Belê, ma şima pêro zaf teşekkür kên. Ay miletê ma de sayê teber ma şima ra zaf teşekkür kên. Allah razı şima zêro menî ke. Raşt ya ma zazê xo hena yo ca dînen. Kulturê xo dewam kên, edeton xo dewam kên. Ma zaf weş ê. Ma ça de ma keyê dengbejon ê şaredarîya belediyeya pîl ê Diyarbekir de. O ma se ke hem weton ra, ma vaj hem emisyon ra, zazê ma yê ke de, ma yê de binê sohbet ke, o ma se ke vajê, ma ka Geçin, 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 geçin. Birkaç kişi geç. Hadi, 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 hadi. Nazê, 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 lê, lê, nazê. Hev nazê, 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 gerden gazê. Her, her nazê, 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 lê, lê, nazê. Her nazê, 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 gerden gazê. De gidî gidî, de gidî gidî, de gidî gidî, Xunay Hecî. De gidî gidî, de gidî gidî, de gidî gidî, Xunay Hecî. Xunay Hecî, Xunay Hecî, çimê tu siyayê ma wicî. Xunay Hecî, Xunay Hecî, Xunay Hecî, çimê tu wicî. Çimê tu siyayê ma wicî, gurê tu qetanê qijî. Pekê sez do elê qijî, pekê sez do elê qijî. Mehmet abi kaldır, Mehmet abi kalk, kalk. Elo qijo cendirme o, elo qijo cendirme o. Yeni sıcak oldu. Yo cendirme kot downo, yo cendirme kot downo. Yo cendirme kot downo, yo cendirme kot downo. Donarê xwertun zazuno, donarê xwertun zazuno. Donarê xwertun zazuno, donarê xwertun zazuno. Bon Heleb de telîm dono, bon Heleb de telîm dono. Bon Heleb de telîm dono, bon Heleb de telîm dono. Sîneyên şonon ma dono, sîneyên şonon kapono. De gidî gidî, de gidî gidî, de gidî. Say sayelê dewrê ma wa, say sayelê dewrê ma wa. Ma nêwerda nêtum nawa, ma nêwerda nêtum nawa. Ma nêwerda nêtum nawa, ma nêwerda nêtum nawa. Barê xûnim nêverdawa, barê delal nêverdawa. Barê xûnim nêverdawa, barê delal nêverdawa. De gidî gidî, de gidî gidî, de gidî gidî, Xunay Hecî. De gidî gidî. Belê, wextek şima ame Diyarbekir, şima zûn yo çiyê ci zî meşhur, nonê ci meşhur. Şima zûnên, westê ma yo, ma dew kên, yo zî mêman ma cem do. Merheba ti. Merheba, şima xeyr amê. Şima xeyr amê. Xeyr mendê, ma verê şinas. Xeyr amê, ke ma zî nêdamose. Îşî heyat güzel, îşî xeyr amê. Yanî şeref, Peki, kayê westê no proje, no xususîyet çitur o? Zaf bağlı hizmet. Wexto çira şima meşhur? Meşhur ma sanat. Çok sanat meşhur. Meslek meşhur. Her şey sanat var. Tu va mîrî? Mîrî, alavut. Ondan sonra bilmem ne işte. Bazı kendi iskele, iskele bilmem ne işte. Muhakkak fırın kendi yerini, ona karşı de. O yüzden baba bilmem ne bekletilmiş. Bana ne xêr? Yanlış, şeref. Ha, paşa, peki, çi senî, yanî, ma vaj, rağbet senî, yanî, şima hes kenî? Oturmuş ben de diyalog kurdum. Zaten çevre diğer iki şey batiz, Diyarbakır sanatkarî varmış. Peki, ma şima va paşa ra vatî, ma hem dormale de qeza meza esta, pêrune xo bimusne. Yani her tarafı meslek, Peki senin Diyarbakır var mı? Diyarbakır. Diyarbakır. Çalışmışlar ya, Nazilata, Şubat'ta gelmişler, hava bulmuşlar. Oralar, ben niye ben? Bir bozulmuşlar, kabuk katmışlar. Niye ben? Peki, kan Diyarbakır tersi. Tamam, tamam. Belê gêrayîşê ma dewam kên, nika zî ma hê ça de, ma hê yew dernegê Zazayon de, dernegê Musyan de. Şima zî vînên, cinî Musyonij omey îte ma se kerd werê mehellî gotî. Ma ka seke ma derheqê enê bîne qisey bikî. Merheba ti. Merhaba, Allah razı olsun. Sebe kamera baca renk teşkil. Her gün enişte tu bunda. Namê tu qey, namê tu şima? Şima çend serre yê? Wallahi hemen hemen 36 serre. 36 serre. Maşallah, şima yo emir tiya bîya. Ha, wallahi yo emir ma bîya. Peki de ma ewro mi tiya ka şima, ma zaf teşekkür ederim. Şima zahmet istî. Îte çi est, ma ra binê bas. Ena söyleyeyim ma wa. Ez kerbeşê ma wa. Ez gêrmê ma wa. Ena ez piyozê ma wa. Ma vêvûn ene virazên. Devamlı yemek ma vêvûn ena ma. Başka çi ya. Yani en tim vêvûn. Başka ma nêvirazên. Ama yok, ena özel misafir ma biyar ma ci virazên. O, wala ino. Ena ez tatlı ya. Peynirli tatlı ma wa. Muhasebe ma vaj peynirin. Peynirin ma wa. Kadayıf a. Ha, kadayıf a. Ha. Şima ay kî pocin? Ha, wala dewij ma kî pocin ya. Eka ez serûn ma vaj çi, ma zafî ra zon na wala piyozin. Ena piyoza wa, ha. Ena senîn peşin? No, ma poce. Ena xaşxaş ma virazê. Ma ê vaca dîm kişmano, piyoz xo adam aqlî kên, weş xo poce. No, ma piyoz xo adam aqlî kên, serûn, ma ke rûn, weş xo kên de, o ma berxo xo kên zere temsîyê xo, o ma weş xo kên ci, o ma ver toplu misafir xo nê. Ha, ena vercu vêvûn. Ha, vercu vêvûn ma ena ma kotin yanî. Da, vêvûn ma ena. Peki, en piyat hususiyatı çin ya koca. Peki, ena raz bile, ena hediye. E, ba, ena ez lale ma, sual, ama miras dinyası. O da normal. Ma alawe, ma erzên bin toq. Bo ma pixêrî dadir kên, ve ma dir xo dün kişt. Ma erzên zerê pixêrî ma kên diz, ma toqê xo cuar dün ser, ma dir xo cuar kên ser toq. Ma bin pocena berê saet, nîm saet çîyo tu pêşena ma vecên, ma kên werdi, ma Ma kên demsîyê xwu, ma dirextî xwu virazên, ma rûn xwu sade helnên, ma ca nî rûn ma dirextî xwu kên ci, ma rûn xwu cuar kên ci. O. O. Ola o. Hendek vat, vat, o. Ola îna. Ola îna. Ola îna. Ola îna. Ena serûna. Ena serûna. Ena serûna to geçin. Serûna şima barî wa. Ena serûna geçin, sirf ma ene. Ena çena barî wa mesela. E, wele ma îna, ma îna yo nonê xwu ma muz kên dicê. Ma yo nonê toqê xwu muz kên dicê. O ma pîya şê, o ma birnê, o ma zere temsî kên diz. O ma mast kên ci, o ma rûn sade kên ci. O. Yanî baş o. Wela êna. Yanî ma bu mîr inêz êno. Mîr inêz ma maya, ma çî mîras dinya zî. Sade. Bu ene hêti sevkîye mi? Ha. Pêro en zon a, tişko xelet. Wela xelet nî. Wela xilaf xelet nî. Barca von tera. Ha, wela wa bac. Ha. Wela ha. Ez gêrma, xelo, kerpeta, nehe, do, oz puno. O. Wela êna. Zan baş kena, sektor. O, hende. Wela êna, wela başka da çi. Yanî tek şey, hende tek ma o, ay şîret var ama kîd biraz. Wela şîret êna. Mesela kîd şima senî biraz? Eke ena, en mîrîye bin kerd biraz. Aya, o penîr kên zereyê, o pocê, o şîr kên ci. Ena hanî ma musayî de zê qedayîf ya zî ma weş nebe ma şin ça bin, ma şin tebera. E, wela o. E, belkî gêz ma zûy biraz ha. Yanî qedayîf iz kerd biraz. Gêz ma her çî zûy. Kerd biraz. Ha, wela her çî ma kerd. Peki, ma şima pêro zaf teşekkür kên. Allah razı olsun. Peki şima çend serre heyê ke senî gelen heyatê şima? E, wela çok şükür. İyi ki, yanî ho, yanî îdare ben. Yanî ma vaj nîyena zura, wela ben. Yanî. Şimdi memleket kaç şima bir? Wela ma şin memleket. Ma heyne sera, ma heyne sera ummin şin memleket. Ma temiz şin, yo aşma memleket va binê, ma inî. Ha. Ma şin daha xo berbahat ma yo. Wela êna ma ser. Peki, bunu ka îtya Heval Ziz, ti qeyd kên, nomeyê mi zî vaj ma hana. Ena Salîha wa, ena Yegane Hes Sadiq ya, eya Cinî Hesen ya. Nomeyê çi ti vaj Cinî Hesen? Nomeyê Sehdet a, eya zî Remzîya way min a, ena zî kênê vistorê min a Ayhan a, ena zî Hatice, aha, Ayhan a, kênê vistorê min a. Ena zî Hatice wa da kênê min a. Ma pîya pîya. Ha, ma pîya viraşt, pîya zî ma merdim yo binûn, ma derkêne yo binûn, ma dezê yo binûn. Înê gêtiya zî yo zî xeyrî pîya dezê derkêne yo binûn. Çi senî hina mesela şima şin yo binî yên? Wela ma şin yo binî zî. Ha, wela sohbet ma zî, ma şin kên yo binî zî, ma misafir ma. Ma zaf misafir ben. Ma bin ya ma şin ya. Ma zaf şin yo binî yên. Ha, wela ma şin. Ay, ya ma jî misafirperver mi? Ma hola, ma daha hola. Bu ne? Hina kira ten nişkên şiray kişt, bu ne? Ama ma zaf hol, wela ma zaf. Ya ma Muslîmî zaf hola, yanî çosê ma hol, ma misafirperwer a. Ha, yanî cê misafir o sê sayî ma. Ya ma xatir misafir xo zû, ma xatir merdim xo zû, ma yanî zû ya. Yanî, ya şina ya telefone ya cîyana. Yanî ma zaf misafirperwer. Yanî kum bîyer dewê ma zî oturo, ma cê no sê sayî ma, ma çi nêken. Ma şima pêro zaf teşekkür kên. Allah te razî. Pê nomeyê yin ra îtera çoyêr silom kên, bon kamera. Ha, ez birê mi yo Îsraîl, yo birê mi Îstanbul, a pîyarine silom, bütün ummetê Mihemedî ra silom kên, bütün Zazû ra silom kên. A, bütün Musulmûnî ra silom kên. Ela ummetê Mihemedî hey o wela. Ha. Peki, ma şima zaf teşekkür kên. Pîyarê Zazû silom kên, la wela, başka bes. Ma qey tiya qeydînin, bajê şima se kin, şima hêdî hêdî inon virazin. Ma bine hela têşîncî bine program tu ve ena uzun. La tu çi program ena 10 deqe, arê bunu çi ne heşine qînaw. Wela ena ya. Wela wa kemî wa der wa weş. Peki, ma şima ra zaf teşekkür kên. Belê ma ka îtya ra dewam kên, ma va se ma hay Musyon, ma hay Musyon de ma pîyonû ra zaf teşekkür kên, hindek zahmet siz dî. Ma rê se kerdî îtya, pêr wê xo mehellî viraşt. Ma îtya ra dewam kên, bêrê ma teqîb bikerê, wa yin zî bînon poş. Wa hîn ma bêr xeber. Sêlîm virazên peynî sêna, ma îtya bibîn, bêrê ma teqîb bikerê, ma pîya bigêro, pîya bigêro.